Sali zot tou! Bienveni lor nou chaîne an kreol 100% morisien, Roston. Wi, zot inn bien ekoute. Pou personaliz nou chaîne YouTube ki boukou kone lor nom e-Mauritius Videos, nou pe sanz nom chaîne la pou vinn Roston avek sa nouvo logo la. Nou chaîne YouTube, li existe depi 2013 e nou finn koumans poste bann reset depi 2016. Nou konsep li bien sinp, fer bann reset pla morisien bien sinp e fasil. Nou finn fer boukou sikse lor boukou nou bann reset. Nou ena reset ki finn mem ariv lao 6.5 milion views e ena mem ki finn ariv lor 2588 likes lor YouTube. Tou dernierman, nou finn koumans azout bann reset an kreol morisien kouma boukou ant zot ti demande e sa pe fer enn gran sikse. Nou ti anvi osi remersie zot pou tou zot soutien, pou tou sa bann lane ki zot finn swiv nou la. Nou finn ariv preske 100 000 subscribers, kot ladan laplipar se bann Morisien. Ena osi boukou bann Morisien ki viv aletranze kom Lafrans, Langleter, Kanada e Lostrali. Nou fer enn ti koukou a zot tou. Nou invit zot pou met enn ti komanter depi ki landrwa dan Moris ou ki pei zot pe swiv nou. Dayer, pou ninport ki reset zot pou rode lor nou chaîne, zot sifi tap reset la so nom e azout Roston alafin. Li pou pli fasil pou trouv nou bann reset ki bien fasil a realize. Nou remersie tou nou bann fans e sirtou bann ki bien regilie lor nou chaîne. Mersi e biento pou enn nouvo reset.